épicerie. Ce sont des arbres verts avec des branches bleues et des feuillages, brin par brin entrelacés. Des pans s'entraînaient à s'arrondir leur queue sur des perrons blancs balustres espacés. On dirait qu'une source surgit dans la trame des laines que le temps patient adoucit. Les roseaux sur les bords ont des reflets de l'âme, un perroquet chimire en becqueton et fruits. Paysage de rêve et du passé, figure d'un repos de poète en mirage savant. C'est ainsi qu'il aimait, compris la nature. Pas un nuage au ciel, pas un souffle de vent. Mais des toits entrevus en haut d'une colline, à demi dégagés des molles frondaisons. Le parc en plusieurs plans s'élargit et s'incline, ménageant les bosquets, les prés, les horizons. Et voici qu'au du bout des ombreuses charmilles apparaissent, vêtues pour des fêtes de cour, deux danseurs de pavane, aux roses cantilles, les doigts tendus pour se rejoindre en un détour. Elles complètent ainsi le tendre paysage, et j'entends la mesure, et je sais le refrain, que marquent, en témoignant des grâces d'un autre âge, leurs pas fantômes, à l'invisible tambourin.